Hello guys, pungkaham jatuh lamsogo ani channel nok bay onek din malaya balok kata hingga antem rokere ni bagai nyolok bay tini hingga nong no je purungai ang tam rok khajak mani biang rok thajang nong no purungai jaya saknai tongdi ani video no kita bukung kita ang kisa sini yang bagan nong thana hing tong ma bay kisa sini nah beti rok bahe ung tong lai ne bagai norok nai tongdi an blong no jaya sak onek din malaya balok kan norok bay video rok bay jaya balok ha ngai rok tini nai tongdi an video no jaya sak nok bay malay nai tak biang rok thang iko sini wak baka tini bay hingke ko jining nai ko tini bay hingke tin ha nong no purok ka tini asik onek din tam sanai wak rok sini bahamani purung jaya balok ha nai jido guys iko nong nai gitu an bolok wak purung man Paita wak oro wak tunggo 11 baka nai di ko dut chalai jong bin wani guys yang hingke mo mane si nok tang ma katalon bong nok ani digara kata bong nok pai aku bong ni nok ngai toi nok khanai ko wak nok pai aku bong ni tang mani ngai or toni digara kata sung bo nok pai aku ko bong nok or toni kata guys nai di dukanang salai jong bari bisi ke bang ma sala kom nai di guys nong la tor ke te fu ngai lo yang ngong yang ngong cho kanya kun khaya ko pai aku yang ngai se ka brok ta guys này đi có cái kia tụi mình trồng bữa sẽ cái kia tụi mình trồng bỏ ai kia chỉ biết tụi mình con guys nó nục này đi có guys hoa kia tao này nó tâm hoa kia nó hoa kia tao này đi có tụi mình trồng bỏ cái tát sưng mày bỏ chung nạp bố sưng mà bay bữa đi chung nạp thằng tây bỏ xong rồi thằng nạp guys nục này trồng đi anh video nó sẽ sắc đó có bút không cho lại phút đó lại nha cái kia lại đi mấy hôm ta cost tông rác nục này trồng guys yang ngongke sini mayrok lamsak yang ora badok lamsak ngete yang lain mayrok lamsak na ini rok lamsak Oleh tabok hingke thangai tongo rabat bedi tumna bagai parani nongkanani khitobo eko sopaiya nok kisa lain drop yang hajing jin nok nubotani yang tin kesak phajing yang ngai thang tongo eoi orang kupori jaga tumo tomboni nok se yang ti thangai tongta kai yang khiton digi sopaiya tabok hingkai sogene koi thangai kai rabat bedi tumya kai nok bai malai nai nai tong ni nok jaya sakan video nong na angke to thangai mani je thumar no fromai satung tomani tabok ngita kon 10 ta baji tong thumna bagai ngayang kisa bu phatla sobai ka kisa chakloma hai ka hapan no tamote satung tong hai log kino thangma log no tabok ngita iko ma to anje sekan thajak ngina boto yang thangai ka shokti sing tong habokai aga shogya ko yang iko yang kakak soni bari kana sopai ketang kai bari kana sogi dai yang mana nasing di insai tong kai satu mutung man kai an ya tong te ya sabo balting kai ni tenjak thum na bagi ma kai tentram kai saklang kai hai ne sok tong ka iko nai di guys yang ngongke nai di do orang ke ko tua ding ti rok pung ngong ha 2000 klang jang ko yang kemat men han bang yang ke khong kai bang no ta tin ni no hindi sini bagan frumai nai jong lik se sak sin ra tut pai tabok hingga jo jeng longa ba sok pai ka sin bagan no noi ko sin bagan bo ga na wana longa ga na wana tabok hingga ko jeng rabat bede thumna ni nai ka seng khata tabong sibi kai ko amsuk phaigra ka mo poila ni tak sang mano thum kai ko mono poila thum ka ngai thumai ne koi tep nong no frungnai sini bufang rok bahai betei berapa do besek betei phai nong no frungnai ikom sek sek sajung kono dino thumbayo haide mane thumbayo mane di borong tang ta sajung tumpa hingke dostani ekta ropan sokpai nai ke kening ke teksa dati pai ma hai ma tong ta gamono jeng ma bekeni phale kai ka omong gite ko omsek hayo dot gai ko omsek ta ko duita balteng tujak ang tu balteng man thumo mani ang asik dram loi thumje man ke dram bai tabung no ang kisa video edit khine asukha
Gai tangan video rasa kajian ke mana time kiri rong bagai onek video rak kajian ya mani shilo tang kita kai ko nai di mo ke joton sai kebang pai kya pokla kisa kebang no oding nung kha omsuk rok phayu ta gi kai agi te phai ko mo phang bo pura ang kha kai kisa mani phayo phai pa no ta khai kisa kom phai tang ka chung ba bun ba cái no mani dur do ma kisa tam sane dut bo kom hinai mani bu te ri cha kan niu tang ki chik tang kom khai chung kabang man khai man khai je chung khai ta khai no pas hoi tar ka khai ri ta chung kom bes ga kabang man khai man pas ngo ta khai man 10 bar ta rong khai ri man khai je yang kai ko mo nai di mon ke to ko dut so se phai ki sa ti ya bu ning ke to ma ji ni a ji ni sa ka ni ra ba ning ke to man dut pra poklar se ka sa tong kabang ma ta ka malik jai ke ri ta morong ka malik ra khai ne pe kam la ri da ri ta bong ning kai gajin kai to kom si bu phang bo onek burang khachin mo wat no bar wati ro phai onek bai kha tak to kari kham bu phang kom agi rong ni ba jele khawa ka tomaran ru sho ta rong bai khana je mani tu tel ta kai ko yang ro ka to om so tong shu phak thabe ka chin ra bat agi nga pro kubung antara kurang itong ta bu to phak bong khang kai satung ma pai tong te pila rang itong ta kai ko mo ka teksa phai ka butei no rong je ani video nai to ke sa ja kai kisa please subscribe khai di de like khai di de am